Qırım, bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Dünyada olğan qasevetler iç bir vaqıt toqtamaz. Olar ep devam etmekteler. Amma biz de biraz toqtap, Yüce ve Quddus Allahqa ibadet etmek içün imkânımız bar. Biz bazı vaqıt depressiyalarğa da oğraymız, bizlerni çeşit meseleler raatsızlata. Bunı ne toqtata bile? Allahqa zikir etip, Rabbimizni añıp, yüreklerimizni tınçladıramız. Rabbimiz Ar-Ra'd suresiniñ 28-nci ayetinde, Alâ bi-zikrillâhi letatmainne qulûb, buyura. Yürekler Allah añılmasınen tınçlandırılmaymı? ayta Rabbimiz bizge. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa aleyhi-salâtu ve-selâm hadiste Allahnı añğan ve Allahnı añmağan insan aqqında eki misal ketirdi. Bu yürekler tiri ve ölümge beñziy, dedi. Allahnı añğan insan, tiri insanğa oşay, ayta. Allahnı añmağan ise, ölüge beñzey. Yüce Rabbimiz bizni Onı er daim añğan qullarından olmağa nasip eylesin ve bu aqşamlarnı beraberlikte fayda ile keçirmege Rabbimiz bizge, cümlemizge nasip eylesin. İşte, sayğılı teleseyirciler, yayınımıznı balaçıqlarımız yollağan video levhalarnen başlamağa devam etemiz. Ve bugün bizim Kiyevde yaşağan vatandaşlarımız Qadır gecesi aqqında böyle bir öz fikirlerinen paylaştılar ve hatırlatam, bugünden başladı endi on soñki gece ve beraberlikte keliñiz bu Qadır gecelerini qıdırayıq. Amma balaçıqlarımız ne bizge ayttı ve nasıl sureler oqudı, keliñiz seyir eteyik. Assalâmu aleykum, ürmetli musulmanlar! Ramazan ayı mübarek olsun! Bu ay üçke bölüne. Birinci on künü Allağın rahmeti, ekinci bölümi, mağfiret vaqtı. Şimdi üçünciniñ vaqtı keldi. Allah subhanehu ve tealâ Fecr suresinde bu künleriñ qıymetin bildire. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr, ve leyalin aşr, veşşef'i vel vetr, vel-leyli izâ yesr. Bu surede Allah subhanehu ve tealâ adamlara bek qattı añlatmaq içün bu büyük gecelernen yemin ete. Leyletül-Qadr eñ mubarek gecedir. Bu gece biñ aydan hayırlıdır. Musulmanlar çoqça ibadet ve hayırlı işler bütün Ramadan ayınıñ devamında yapmağa tırışalar. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Leyletul qadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Bu surede aytıla, Leyletül-Qadr gecede Quran indirildi. Bu gece melekler yerge ineler. O yılda neler olacaq Allah meleklerge bildire. Kim doğacaq, kim ölecek, kim ne qadar rızıq alacaq, kim hayrı, kim belâni körecek. Allah epimizge küç ve sağlıq versin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun bizim vatandaşlarımız çette qalmayıp, biznen beraberlikte böyle güzel şekilde, böyle güzel müitte Ramazan aqşamlarımıznı keçirmege yardım eteler. Aqiqaten, Qadir geceleri başlamaqta ve keliñiz beraber bu gecelerini qıdırıp, tapıp ve eñ güzel şekilde keçireyik. Ve yayınımıznı devam etemiz. Bilemiz ki, sayğılı vetandaşlar, Ramazan ayı Allah Taalâ bütün qullarını bağışlay bile. Demek, bu bağışlav qazanacaq bir aydır. Amma Rabbimiz bizni nağadar böyle keskin bile günahlar yapsaq da bağışlay bile, biz bir-birimizni öz munasebetlerimizde, hayatımızda bağışlamaycamızmı? Ve asıl da bu mesele, bağışlav meselesi, can ağırtuv meselesi müim bir meseledir ve hayatımızda bazı vaqıtları istemesek de, amma rastkelemiz böyle adiselerge, ne vaqıt ya da bizim birevge canımız ağırta, ya da birevin bizge canımız ağırta. Bu meselelerde nasıl özlerimizni alıp barmaq kerekmiz, bunı biz Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayevnen muzakere etecemiz. Selâm aleyküm, Suleyman oca, hayırlı aqşamlar olsun. Alo, eşitesizmi bizni? Eşitem. Suleyman oca, aytqanım kibi, bilemiz, Ramazan ayı Allah Taalâ öz bağışlavını bermekte öz qullarına ve bu aqta biz de insan olaraq bir-birimizni aramızda bağışlav meselesi nasıl olmanılın siznen sohbetleşmek ister edim, Suleyman oca. Ve birinci soraycağımı, Asıl da bu bağışlav ve ondan evel olğan açuv mesele ne vaqıt peyda ola ve bir-birimizni aramızda olğan munasebetler bozulmasın dep içün ne yapmalımız? Bismillahirrahmanirrahim, Essalatu vesselamu ala Rasulillah. Ramazan ayı, Ramazan ayı bu pek balaban medresedir. Ya da mekteptir. Biz bu ayda çoq şeyni ögrenmege kerekmiz ve eñ esasıdır bu sabırlıq. Sabır, sabırlıqtan soñ eñ esas bu afudır. Çünki Ramazan ayında biz oraza tutıp sabır, sabır olğanını manasını añlayırıq ve sabırlığa ögrenemiz. Ve Aslında bütün olğan munasebetler insanıñ arasında bu sabırlısızlığındandır. Çünki insan açuvı çıqsa, bir yani yürek, yürekni acıtqan sözlerni ağızından çıqar ve yürekni acıtqan sözlerni ayta. Onıñ içün Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, Eñ quvetli sizlerden eñ quvetli adam, o kim, yani şamata vaqıtta ya da can ağırtısı vaqıtta özüni tutqan soyu, bu eñ quvetli insandır. Daa da bir hadiste Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem dedi, İsteysiñiz ki, men sizge körseteyim ya da yol körseteyim, O yoldan kitseñiz bir-biriñizni seversiz. O vaqıtta sahabeler dediler, Ebet, ey Peyğamberimiz! O dedi, Afşus-selâmu beynekum, yani bir-biriñizge selâm er vaqıt aytıñız. Yani bu şeyni yapsañız bir-biriñizni seversiñiz. Yani İslâm dinimizniñ maqsadıdır, musulmanlar bir-birinen. bir-birini sevsin ve bir-birinen qaviy bir ip gibik olmağa kerekler. Ve can ağırtısı olsa, insan Ramazan ayında bu can ağırtısını yürekten yoq etmege kerek ki, yani elâllıq yapmaq kerek. Çünki Peyğamberimiz Muhammed salâlâhu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, İrhamu men fil ardı, yerhamukum men fis sema. Yani rahmetnen, yani Allah'ın yerinde, Allah'ın mahlüqatlarnen rahmetnen ile yani paylaşıñız, ya, ya da işleñiz, ya da can ağırtısı yapmañız, ya, yani afulıq yapıñız ve Allah subhane ve teala sizlerni bağışlar. Ramazan ayında biz Allahtan mağfiret soraymız, Allahtan afu soraymız. Lâkin bilmeye kerekimiz, biz Allahtan afu istegen vaqıt, başqa insanlar da afu isteyler. Yani sen Allahnıñ afunı qazanmağa istesen ve yürekte bir seniñ yürek, yani seni birisi incıtsa ve seniñ yüregini ağırtsa, o vaqıt yüregini boş yapmaya kerek ki, çünki Allah seniñ yüregine baqa. Sen afu yapasıñmı, sen elâllıq yapma, yapasıñmı ya da yoq? Ve ebette Allah subhane ve teala pek seve kim afu yapa. Çünki Allah subhane ve teala dey, Ve aslihu zâte beynikum. Yani bir-birinizniñ arasında bir-birinize mabetlik ve arasıñızda bir can ağırtısı olmasın, Allah dey. Ve bir-birinizi mabetnen birleştiniz. Allah böyle dey, buyura Quran-ı Kerimde. Onıñ içün Ramazan ayında insan afulıq ve afu olğan şeyni ögrenmege de kerek. Suleyman oca, asıl da eki insan arasında böyle qavğa-şamata, can ağrısı olsa, bağışlav soraması aqqında ve bunıñ emiyeti, fazileti aqqında bizge ne ayta bilirsiz? Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, Bilesiñizmi, kim müflis? Müflis, bu kim bütün paralarını coydı. Sahabeler dediler, Ey Peyğamberimiz, müflis olğan insannı biz bilemiz ki, bu insan qaysı bütün malını coydı. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Müflis soyu qıyamet kününde, u insan kim qıyamet kününde namazınen keldi, orazanen keldi, sadaqalarnen keldi, yani çoq salih amelleri bar, lâkin bu insanğa, bu, yani bazı bir insanlarnıñ canını ağırttı, başqa insanğa yaramay söz ayttı, başqa insannı urdu. Yani Peyğamberimiz dey, bu insanğa insan özüniñ salih amellerini verecek. Öyle vaqıt kelir ki, bütün olğan amel, salih amellerni insan dağıtacaq ve salih amelleri qalmasa, can ağırtısı insanğa onıñ günahlarını alacaq özüne. Bu insan müflistir. Onıñ içün Peyğamberimiz Muhammed salâlâhu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, Bu dünyada bir-birinizden elâllıq sorañız. Ve biz bilemiz ki, bizde adet var, insan bu, yani dünyadan ketken vaqıtta insanlardan, aqrabalardan elâllıq soray. Lâkin bu şey tekim ölgen vaqıtta, yani mana ölecek vaqıtta degildir. Daima ve er vaqıt insanlar bir-birisinden elâllıq soracaqlar. Çünki Alla subhane teala sevmey musulmanların arasında bir can ağırtısı olmasını Alla sevmey. Ve bu aqta bilemiz ki, böyle qaide bile dinimizde bar, üç künden çoq böyle can ağrısı olmamaq kerek eki insan arasında, eki iman etkenniñ arasında. Amma. Amması bar, bunı nasıl praktik şekilde yapayıq? Çünki bilemiz, böyle bir munasebetlerimiz bozulsa, er vaqıt eki taraf bar ve ekisi de başqa tarafı qabaatlı olğanı dep saya. Bu aqta ne yapmalımız da, bu böyle Peyğamberimizniñ nasiatını yaşayışımızda yerine ketireyik? Doğrudır, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ayttı, üç künden soñ musulmannıñ arasında can ağrısı olmaz. Yani, belkim de bir qavğa oldı ya da can ağırtısı oldı, insannıñ can ağırtısına üç, üç kün var. Yani, seniñ canıñ üç kün ağıracaq. Ondan soñ eki taraf da, yani bir sözge kelmeseler ve bir-birizden elâllıq ya da afu soramasalar, olar günahkârlar. Çünki üç kün var laf etmemek içün. Yani insan bir öz-özünen yani oturmaya istey, başqa insannı körmeye istemey, misal içün. Bir qavğa olsa, lâkin bu can ağırtısı tek üç künde keçmeye kerek. Ondan soñ, üç künden soñ iki taraf da günahkâr olur. Lâkin insan dey, misal içün, nase men üç künden soñ kelerim ya da afulı yaparım. Birinciden insan kelmeye kerek iki tarafa, ikinci tarafa, Ve aytmaq kerek, yani men seniñ cağını ağırtsam, afu yapmayım. Ondan soñ, yani iş tutmasalar da, lâkin ağa-qardaş, dinde ağa-qardaş qalmay kerekler. Ve ekinci, ekinciden, Allahtan dua yapmaya kerekler. Allahtan, yani bir-birisine afu soramaq kerekler ve Allahtan bir-birisine rahmet soramaya kerekler. Ya Böyle böyle olsa, yolnen Suleyman oca, insanlar eger de. bir-birinen inşallah özüniñ arasında can ağırtısı olğan, can ağırt, can ağırtısı arasında olğan soyların inşallah alâqatları doğrulır. Ya eger de, misal, eki taraf bar, birisi keldi bağışlav soray, bağışla dedi, işte, yañı, aldandım, işte, doğru yapmadım, amma ekinci taraf devam ete canı ağırtmağa, İşte, bağışlavnı qabul etmey, bu alda ne yapmalı? Bu alda insan, ebette, o vaqıtta ekinci tarafın aqqı olsa, aqqını qaytarmaq kerek. Misal içün, birinci taraf ekinci taraftan malnı alıp çekip aldı, misal içün. Bu şeyge canı ağırdı. Kelip afunı sorağan vaqıtta olğan aqqını qaytarmaq kerek. Ebette, aqqını qaytarsa, afu yapar inşallah. Lâkin insan o vaqıtta da afu etmese, yani bu, bu işini Allaha qaldırmaq kerek. Ve insan özünden, elinden kelgen şeyni yaptı, afu soradı. Lâkin İkinci taraf afuy qabul etmese, bu mesele Allaha qaldırmaq kerek. Ve bu insan insan içün Allaha dua etmek kerek. İnşallah. Ve bu aqta daa soñki sualim bar. Eger de bilemiz ki, böyle vaziyetler çoq ola, yazıqlar olsun ki, insanlar arasında böyle Can ağırsı ola da, aylarnen, yıllarnen bile ağa-qardaş bir-birinen laf etmegenlerini de köremiz. Bu aqta dinimiz nasıl tevsiyeler bere, eki insannı barıştırmaq içün ne yapmağa mülkün? Birincide bilmek kerek ki, bu pek balaban iştir, pek balaban ibadettir. Allah bu şeyni seve, çünki Allah dey, Ve aslihu zâte beynikum, yani bir-birinizi mabet, mabetleştiriniz, Allah dey. İkinci şey, yani dinimizde mabetleştirmek içün yalan aytmaya mülkündir. Yani bu şeyge ihtiyac olsa. Misal içün, apayın ve aqayın arasında bir. Almaştırmaq, yani almaşmaq bir şey çıqtı. Bir-birini almaş, yani añlamadılar ve qavğa çıqtı arası, olarnıñ arasında. Ve üçünci taraf olarnı mabettirşmek, mabet etmek içün yalan aytmaya mülkün da. Misal içün, aqayğa dey, Seniñ apayıñ böyle böyle dedi, mabet, mabet yaşamaya isteyü senden. Ve öyle de aqayğa aytmaq mülkün, yani yüreklerini qızdırmaq içün. Bu, bu laf o vaqıtta yalan sayılmay. Onıñ içün, yani eñ büyük, eñ balaban ibadettir, eki tarafnı qavğa çıqqan tarafından olarnı mabet etmek pek balaban ibadettir. Ve baqıñız, Suleyman oca, sual keldi bizim teleseyircilerimizden, bizge tap gece yazdı bizim bir teleseyircimiz. Onı oquyım, siz de mülkün olsa oña cevap beriñiz. Bağışlañız, raatsız ettim, amma ne yapacağımnı bilmeyim. Bugün men temçitte turdım, aşadım, tişlerimi fırçıladım, añlışlıq ile, yañlışlıq ile imsakiyege baqıp, üç noqta 28 dep tüşündim. Savut yuvarken, boğazıma bir yutum daa suv aldım. Tam bu asırda içimde bir şey şübhe kirdi, TV açtım, ezan oqula eken. Demek, bugün üçni 26 daqqa keçkende temiç bite eken. Şimdi men bozdımı orazamı ya da yoq ve ne yapmalıyım? Böyle sual bizge yolladı teleseyircilimiz. İnsan hatalı olıp, yani adalaşıp, misal içün, aşasa ya da su içse ve kimer vaqıt, misal içün, insan billey ağız qapatmaq kerek bu vaqıtta, lâkin, misal içün, adalaştı, o vaqıt orazası sayıla, bozulmay ve insanğa devam etmege kerek orazayı. Çünki Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem dedi, Rufi'a an ummeti al-hata ve'n-nisyan. Yani menim ümmetim, menim ümmetimizde, yani Peyğamberimin, Peyğamberimizin ümmet, ümmette insan hata, hata etse, yani bir amelni hata etse, o vaqıt günahkâr olmay. Onıñ içün Ramazan ayında ve oraza tutqan insan hata etip bir şey ağızına alsa ya da hata etip bir şey içse, o vaqıt orazası doğrudır ve devam etmege kerek. Çoq sağ oluñ, Suleyman oca, bizge böyle güzel şekilde bizim suallerimizge cevaplarıñıznı berdiñiz. Allah siznen razı olsun. Hatırlatam, biznen canlı bağda Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve bilemiz ki, sayğılı teleseyirciler, Ramazan ayı bu Dua ayıdır ve eñ güzel dualar Muqaddes Kitabımızda, Quran-ı Kerimde kelgen dualardır. Ve keliñiz, Furqan suresinde altmış beşinci ayette nasıl dua keçe, bunı bizge İslâm Terek qasabasınıñ mollası Ümer Emiramzayev tarif etecek, keliñiz, beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm, muhterem cemaat! Allah Taalânıñ emrinden Ramazan ayınıñ ortasında bulunamız. Allah Taalâ yapqan ve yapacaq ibadetlerimizni qabul eylesin. Allah Taalâ günahlarımızı bağışlasın ve cehennemin azaplarından bizni qorçalasın. Ramazan ayında musulmanlar Allah Taalâya çoq dualarda bulunalar ve Allah Taalâ da inşallah bizim dualarımıza cevap vermege azır tura. Allah Taalâ Quran-ı Kerimde evvelki peyğamberler, evvelki musulmanlar nasıl dua yapqanlarını bize açıqlay. Men de sizden Furqan suresiniñ 65-inci ayetinde Allah Taalâ bizge qaldırğan, bizge yazğan duanı sizden paylaşmağa isteyim. Estaizu billâh. Vellezîne yeqûlûne Rabbena srif annâ azâbe cehennem, inne azâbeha kâne garâmâ. Sadakallâhul azîm. Tercimede Allah buyura, Olar aytalar, Rabbimiz, bizi cehennemin ateşlerinden uzaqlaştır, çünki ondaki ateşler ebediydir. Bu duanı kim yapa bilir, qardaşlarım? Bu duanı birinciden Allaya inanğan, ekinciden cehennemin aqiqat olğanına inanğan insan yapa bilir. Allaya inanmağan insan Alladan dua yapmaz, Alladan soramaz. Cehenneme inanmağan insan cehennemden qorqmaz. Nasıl musulman iman yapa bilir? Nasıl musulman yüreginde imannı qavileşmek kerek? Bu Furqan suresiniñ altmış ekinci ayetinde Allah Taalâ bizge açıqlay. Ve huvellezî cealel-leyle ven-nehâre hilfeten limen erâde en yezzekkera ev erâde şükûrâ. Allah Taalâ geceden gündüzni degiştire, almaştıra. Eslegen ve şükür yapqan insanlar içün. Allah Taalâ güneşni yaratqan, güneş parıldayıp yana, yer özüniñ aldına 24 saatında alâna ve bu nizamğa yer yüzünde yaşağan otlar, ösümlikler, insanlar, ayvanlar, er şey uya. Bu nizamnı kim yapa bilir? Bu nizam özünden özü oldımı? Ya bunı bir tertibe çekken Yaratıcı barmı? Ebette, düşünip, deren düşünip, etrafa baqıp, insan Allah Taalâya inanır ve bile dualar yapar. Allahım, bizi cehennemin azaplarından uzaqlaştır, çünki ondaki azaplar ebediydir. Cehennemden uzaqlaşmaq içün, cehennemin ateşinden qutulmaq içün, cennete tüşmek içün, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün bu dünyada insan davranmaq kerek, amellerini Quran ve Peyğamberimizniñ sünnetine doğrulamaq kerektir. Bu dünya sebeptir, o bir dünya ahvaldır. Allah subhanehu ve teala bu sureniñ yetmişinci ayetinde buyura, Estaizu billah, İlla men tabe ve amene ve amile amilen salihan fe ulaike yubeddilullah seyyiatihim hasenet ve kânallahu gafuran rahima. Sadakallahul azim. İman, tövbe, salih ameller yapqanlarnı cehennemin azapları toqunmaz. Allah Taalâ olarnıñ yaman amellerini yahşı amelge degiştirir, çünki Allah Rahman ve tövbelerni qabul etkendir. İnsan cehenneme tüşmemek içün amel yapmaq kerek. Amellerni Quran ve Peyğamberimizniñ sünnetine uydurmaq kerek. Peyğamberimizni salâllahu aleyhi ve sellem Allah Taalâ yibergen, bizge İslam dinimizi ketirgen, bizge doğru dinni ketirgen ve bu dinin üzerine biz sarılsaq, bu dinden biz yaşasaq, bu dinden biz yapqan amellerimizi doğrulasaq, inşallah Allah Taalâ bizim günahlarımızı bağışlar ve cehennemin azaplarından uzaqlaştırır. Üçünciden, inanmağanlar, iman etmegenler, bu sual aqqında düşünmegenler. A, bu alimler bu suallerni çezsinler, ya men addiy insanım, maña ne kerek men bu suallerni çezmege, menim işim bar, ballarım bar, evim, barqım bar, menim vaqıtım yoq degenler aqqında. Cemaat, bu balaban ciddiy meseledir. Bu meseleni çezmegen insan balaban ziyana tüşer. Allah subhanehu ve teala bu sureniñ on birinci ayetinde dey, Estaizu billah, Bel kezzebe bis-saati ve a'tedna limen kezzebe bis-saati sa'ira. Amma bu ahiret kününe inanmağanlar, ahiret kününe inanmağanlarğa biz ciddiy, ebediy ateş azırladıq, dey Allah subhanehu ve teala. Qardaşlarım, biz musafirlige çıqacaq olsaq, uzağa varacaq olsaq, telefon etemiz, mektüp yazamız, bizi qarşılasınlar diye. Biz amel yapamız, biz azırlanamız, men onda varırım da, meni biz birisi qarşılamasa, men ne yaparım diye biz düşüniyik. Ya biz ölgen soñ, o yan tarafında olğan meselelerni düşünmesek, bizni ne peklegenini düşünmesek, bu meseleyi biz çezmesek, biz ne olurıq, cemaat-u müslimin? Aqıl sahibi. Er vaqıt kelecek belânı evvel düşüne. Kelecek belâdan qorçalanmaq içün arekette buluna. Ya bunı yapmağan insan aqıllı sayılırmı? Allah subhanehu ve tealâ bu duada buyura, Olar aytalar, dey, Allahım, bizi cehennemin azaplarından qorçala, çünki cehennemin azapları ebediydir. Allah Tealâ bize iman etken musulmanlarnı açıqlay. İman etken musulman nasıl olmalıdır? İman etken insan nasıl dualar yapmalıdır? Neden qorqmaq kerek? Allah Tealâ bu Ramazan ayında bizim dualarımıznı qabul eylesin. Bizi cehennemin ateşlerinden qorçalasın, cennette bulunmağa nasip eylesin. Bu meselelerni deren añlamağa, düşünmege ve Allahnıñ varlığını yüreklerimizge qaviyleşmege nasip eylesin inşallah. İşte, aqiqaten, Molla Ömer aytqanı kibi, Allah Taalâ cümlemizni ceennem ateşinden qorçalasın ve bu mubarek Ramazan ayında eñ güzel fırsatlar bar özümizni yapqan işlerimizni doğurtmağa ve yapqan hatalarımıznı añlap, olar içün bağışlav sorap temizlenmege. Allah Taalâ cümlemizni temizlengenlerinden yapsın ve epimiz Rabbimizniñ sevimli qulları olayıq. Ve yayınımı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Kiyevde yaşağan sabıq siyasiy mabüs İsmail Ramazanov ve Kiyevde Ramazan ayı nasıl keçkenini soraycamız. Selâm aleyküm, İsmail bey, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Seytumer ağa, hayra qarşı. İsmail bey, Kiyevde endi ekinci Ramazan, bilgenime köre, keçiresiz. Mında Qırımda kibi Ramazan ayınıñ müiti duyulamı ya da yoq? Bilemiz ki, Qırımda bu Ramazan ayında pek böyle keçe edi er vaqıt. Eye, doğru aytasıñız. Bizde Qırımda olğan Ramazanlar, eftarlar asıl başqa yerlernen asıl yaqın turmay, añlaysıñız. Bu eftarlar, bu bütün bilgen adamlarnen toplaşıp, yan-yan turıp bu eftarlardan soñ teravihlerniñ oqup, Bu asıl yanında turmay. Başqa, men özümce aytam, ya, eger altından da olsa, asıl Qırımdan ğayrı maña başqa bir şey kerekmey. Onıñ içün bir yıl endi Kiyevde olıp da, men bilem, nasıl o, Vetansız yaşaması nasıl o, bu babanıñ evinsiz yaşaması nasıl olğanını bek yahşı bilem. Onıñ içün Qırımdağı olğan biz özümizniñ qurğan camilerde iftarlarnıñ keçirilgende, o iftarlarnıñ azırlağan azırlıqlarnıñ körgende asıl yaqın turmay, er vaqıt Aqılıma keldirem bu acayip künlerniñ. İnşallah bu künler taa da, menimce, taa da keler, yahşı künler keler, Allah qısmet etse. Asıl da bu karantin şaraitlerinde Kiyevde olaraq öz ibadetleriñi yapmaq imkânıñ, çareñ barmı? Bilemiz ki, camiler qapalı, teravihler nasıl keçiresiñ, yapasıñ, iftarlar qayda yapasıñ? Eye, öyle de oldı, doğru aytasıñız. Bu, bu karantin içün endi teravihlerge toplanışıp olamaymız. Öyle oldı, men endi evim de yoq, dostlarımda şimdi yaşayım, amma dostlarım acayip insanlar, doğrusını aytsañ. Olarda yaşayım ve olar bileler, menim, men oraza tutqanımı bileler. Mağa nas aşlar, nas etler yaraşqanın da bileler. Bilesiñiz ya, bizde Kiyevde bizim din qardaşlarımız çoq böyle tükânlar açtılar, böyle et, halâl etler, etlerniñ, aşlarnıñ, böyle zakaz da yapmaq mümkün azır aşlarnıñ. Onıñ içün bu, bu taraftan asıl ağır, ağır, ağırlıqlar yoq. Onıñ içün tek mına şu teravihlerge toplanmamağımızmın toplan toplanmaş toplan bağışlañız toplanmağa toplanmağa yapalmağanımızın böyle ağırlıqlar ve bu bu şeyler yetiş yetişmey doğru yetişmey. Onıñ içün Belkim, Ramazan soñuna da, belkim, bu karantinlerniñ daa da qolaylaştıracaqlar, çezecekler. Belkim, soñuna, Alla qısmet etse, camiler de açılar. İnşallah, oğa epimiz ümüt etemiz mıtlaqa. Asıl da eki yıl evelsi Ramazan ayın bu SİZOda keçirgen edim, tahqiqat izolâtorında. Anda oturğanlar, bilemiz, şimdi seksenden ziyade vatandaşlarımız ya da apishanede, ya da tahqiqat izolâtorlarında bulunalar. Anda nasıl oraza tutula, nasıl Ramazan ayı keçe, keder etmeylermi tutmamaq içün ya da bermemek içün namazlar yapmağa? Yoq, böyle şeyler asıl yoq edi, amma böyle şeyler ola edi, aqılıñızdamı, bıltır, keçken sene efiriñizde olğan edik, bu mubarek Ramazan ayını laf ete edik ve men aytqan edim, O vaqıtte, Ramazan ayı, mubarek Ramazan ayında biz eki taa bir siyasiy mabüslerimiznen otura edik. Rustem ağa Abiltarov ve Ernes Ametov ağalarımnen otura edik ve ağalarımnen de orazalarnı tuta edik, iftarlarımıznı qıla edik. Bir tek qolaysız, qolaysız ne ne edi, Biraz tar edi bu kameralar, komnata demege olmay, kameralar, onıñ içün teravih yapmağa qolaysız edi. Amma çaresini tapa edik, elbette, üçümiz olıp namazlarımıznı qıla edik, üçümiz olıp İftarlarımıznı qılaydıq. Daa bir kere aqılımda bar, biz Rustem ağanen bir kere plov da pişirgen edik. Asıl soramañız, nasıl pişirgenimizni, bu otdelno, otdelnaya tema, rusça aytayım. Plitka, iz kipitilnika delali plitku, kipitilnikten plitka yapa edik, bir temirden bir çanağımız bar edi, o çanağınıñ içinde bir kere plov da pişirgen edik. Asıl da bir lezetli plov olğan edi, bilmeyim, bir aqılımda qaldı, menimce, Rustem ağanıñ da aqılında qaldı, Ernesniñ de. Aqılımda Suleyman ağa, yanımızda Suleyman ağamız da otura edi. Bağçasaraydan. Oğa da çaremiz olğan edi Tegeran plovdan yollamağa. Onıñ içün doğru, bu sudlarda, mahkemelerde, mahkemelerge alıp barğan künler, künler çoq ağalarımıznı köre edim, bu oraza künleri. Bir kere Rustem ağa, bu Aqmescit, Aqmescit gruppasından Rustem ağamız Bir kere mağa ötmek de bergen edi. Onıñ da aqılımda tutam. Bu, bu yapqan şeylerniñ ve er kün, er dualarımda, er namazlarımda asıl Allahımızdan sorayım, ağalarımızğa yardım yap, Ya Rabbim, bu Apishanelerde oturğan ağalarımızın, din qardaşlarımızın, din ağa qardaşlarımızın episilerine yardım yap ve olarnıñ tez künlerde Bağımız coyuldı, yazıqlar olsun. Çoq sağ olsun İsmail Ramazanov, sabıq siyasiy mabüs biznen canlı bağda bulundı. Biz ise Yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve bizni televiziondan ğayrı Feysbukte de baqqanlar bar. Keliñiz, baqayıq, ne olar yazalar bizge. Ve Gulâ Seit Abram yaza, Selâm aleykum, aleyküm selâm. Amina Yakubova maşşalla yaza, Sevilâ Bay maşşalla yaza. Zodiye Saliyeva, Selâm aleykum, kelecek aqşam iftarnen hayırlayım, selâmnen qadimiy Bağçasaraydan. Aleyküm selâm, Zodiyetta bizni er kün baqa, çoq memnunmız, sağ oluñ, Zodiyetta. Zore oca yaza, İslâm maşallah, İslâmğa on, on bir yaş, amma Qurandan beş ya da daa çoq cüz ezberden bile. İstegen ögrene, istemegen manaçı qıdıra. Doğru ayta Zore oca, hatırlatam, yayınımıznıñ başında köstergen balaçıqlarımıznıñ ekincisi yedi buçuq cüz endi ögrengen, bir cüz, o yigirmi Quran-ı Kerimniñ saifesi, demek, 140 saifeden çoq, bu balaçıq ezberden bile muqaddes kitapımıznı. Ve bizge Turinfotsentr Korets yaza, Selâm aleyküm, sayğılı, hürmetli dostlar ve vatandaşlar! Men sizlerni bu mübarek aynen Tebrik etmege isteyim. Allah sizlerge sağlıq, muhabbet ve küçlü iman bersin. Qırımlılar, biz sizlernen, sizlerni sevemiz ve bütün qalblerimiznen destek etemiz. Allah siznen, Allah sizlerni qorusın, dep yaza. Çoq sağ oluñ. Ve maña şimdi aytalar, İsmail Ramazanovnen bağ tüzülgen. İsmail, selâm aleyküm, daa bir kere eşitesiñ bizni? Aleyküm selâm. Bağışlañız, biraz telefon açtılar. Vaqtımız soñuna kelmekte, İsmail. Soñunda, yayınımıznıñ soñusında bizim baqan teleseyircilerimizge ne tiler ediñ? Birinciden milletime, din ağa-qardaşlarımızğa birinciden birlik tileyim ve bu mubarek Ramazan ayında yahşı böyle yardımlar Körüñiz, yardımlar yapmağa aşıqıñız. Qırımdan da kelgen bu haberler, anda anda iftarlar olmasa da, bizim din qardaşlarımız aşlar pişirip, kerekli-kerekli insanlarğa darqatalar. Onıñ içün böyle şeyler çoqça olsun. Bu Ramazan ayında Yahşı künler, bu quvanç künler, közaydın künler çoqça olsun. Bu ağalarımız, epsile, epsi ağalarımız, mabüslerimiz evine tez künlerde, bu Ramazan aynıñ künlerinde evlerine qaytmağa, inşallah, Allah nasip etsin. Ve ana Ana-babalarımızğa, oğlanlarnıñ evde beklegen ana-babalarımızğa isteyim ki, aytmağa, Allah sizlerge sabır bersin ve menimce, bu ağır künler az qaldı. Allah qısmet etse, bu ağır künler biter. Er ağır künlerden ağır künlerden yahşı künler keler, inşallah, quvanç künler keler, inşallah. Onıñ içün birlikte oluñız, epsiñizni can yürekten sevem ve Ramazan ayıñız Allah Taalâ mubarek etsin, bu eftarlarıñıznı da Allah Taalâ mubarek etsin ve siz bilesiñiz ya, ne qolumdan ne kelgeniniñ yaparım ve yardım kerek olsa, men er vaqıt siznen, Qırımnen Ve telefonım var, eger çare olsa açıñız. Sağ oluñ, İsmail bey, biznen bağlanğanıñız içün çoq teşekkürler bildirem. Biznen canlı bağda İsmail Ramazanov, sabıq siyasiy mabüs bulundı ve Ramazan ayı mıtlaqqa cümertlik ayıdır. Bu ay Peyğamberimiz eñ cümertli olğan eken ve cümertlik aqqında Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov Ramazan nefesi rubrikamızda böyle bir video levhada tarif etmekte, keliñiz beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahumma allimna ma yenfa'una venfa' bima allamtana. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Bugün cümert aqqında bir nasiat bermege isteyim. Allahu subhane taalâ nice ayetlerde Ademniñ oğullarını, yani bizni, insanlarnı davet ete infaq etmege, yani. muhtac olğan insanlarğa yardımlar tarqatmağa, Allah yolunda sadaqalarnı çıqartmağa. Meselâ, Allah subhane tealâ ba'de eûzü billahi mineşşeytanirracim ayta ki, Ve enfiqû min qabli en ye'tiye ahadekumul mevt. İnfaq etiñiz, siz, sizni birisini ölüm elmezden evel, kelme, kelmezden evel. Çünki bilemiz ki, ölüm sudfeten kele. Yani insan beklemey ölümni, kele. Bir anda kele. Min qabli en ye'tiye ahadekumul mevt feyekul. Yani bu adam ölümniñ arefesinde olurken ne aytacaq? Bunı bizge Allah subhane teala belirttire bu ayette. Feyekul ve aytacaq ki, Rabbi levla ahhartani, Ey, Rabbim, eger de sen maña daa birazçıq vaqıt bersen ediñ de, ertelesen ediñ de menim ecelimni, feassaddaqa, men mıtlaqa sadaqa çıqarar, çıqarardım, çıqartardım, bererdim, bağışlardım, amma ne yazıq ki, artıq vaqıt olmayacaq ki. Ve akun mine's-salihin, ve elbette ki, mıtlaqa salihlerden birisi olacağım, dep böyle aytacaq. Amma artıq vaqıt olmayacaq. Onıñ içün vaqıtımıznı qayb etmeyik, hayırsever işleri yapayıq, cümertlik köstereyik ve bilemiz ki, Ramazan ayında Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem azat yelden bile bu teşbihen dan cümertli edi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz-özünden cümertli edi, amma Ramazan ayında Cibril aleyhisselam kelgende dan cümertli edi. Ve aslında bu cümertlikke biz özümiz muhtacmız. Allahu subhane taalâ ayetlerde buyura ki, ayta ki, Ve ma tunfiqu min hayrin felienfusikum. Siz ne hayır bağışlasañız, yani sadaqa olaraq, sizge qaytacaq, amma bir şart ile, ve bu cümle al cümlesidir, Ve ma tunfiqu illa ibtiğai vecihillah, eger de siz Allah rizası içün bunı samimiyliknen yapsañız, ve bu ayetniñ aynı ayette soñunda Allah subhane teala ayta ki, Ve ma tunfiqu min hayrin yuvaffa ileykum ve entum la tuzlemun, Siz ne hayır bağışlasañız, ne sadaqalar çıqartsañız, yuvaffa ileykum, sizge qaytacaq bu, mıtlaqa qaytacaq, yuvaffa ileykum, tam olaraq, tam şekilde Allah subhane teala sizge bunı qaytaracaq, ve entum la tuzlemun, ve sizge zulüm etilmez. Aslında insan bu cümertliğe özü muhtac. Aslında, bu nasiat ilk evelâ özüme, özüme, ondan soñra epiñizge. Allahu subhane taalâ bizge nasıl ise Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cümertli edi, hususan daa cümertli edi bu Ramazan ayında, bizge de cümertli olmağa nasip eylesin. Allahu subhane taalâ yar ve yardımcımız olsun. Ve sallillâhu alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Yayınımız soñuna kelmekte ve efirimizniñ soñunda sizge ve özüme hatırlamağa isteyim. Ramazan ayınıñ soñki on künü içerisindemiz, bu künleri Allahnı çoqça añıp keçireyik, çoqça ibadetler yapayıq, çoqça Allahqa yalvarayıq. Yüce Rabbimiz Baqara suresiniñ 152-nci ayetinde buyura, Fezkuruni ezkurkum, Meni añıñız ve men de sizni aqqında hatırlaycam, ve meşkur li ve la tekfurun, Maña şükür etiñiz ve maña nisbeten yahşılıq bilmegen olmañız. Yüce Rabbiñiz buyura, Ey, Adem oğlu, sen Meni davuşsız añsañ, Men seni Davuşsız añarım. Eger de sen meni ses çıqarıp toplaşuvda añsañ, men seni bundan da müim toplaşuvda añarım. Sen meni bir, böyle, qarçıqta yañışsañ, men saña bir tirsekke yaqınlaşarım. Eger sen maña bir tirsekke yaqınlaşsañ, men saña bir qulaçqa yaqınlaşacam. Eger de sen maña orta adımnen yaqınlaşsañ, men saña taba çaparım, dep buyura Rabbimiz. Köremiz ki, Allah bizge er daim biz. Yapqanımız ve sorağanımızdan bile çoq yapmağa ve bermege azır, amma bizler Allahqa işanıp, Oña taba areket etmelimiz. Allah bizni tutqan orazalarımıznı ve yapqan ibadetlerimizni qabul etsin. Allah epimizden razı olsun. Eyliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum, in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazân.